Маиҟәаԥ ақалақь аҿы имҩаԥысыз Аԥсны аҭоурых, акультура, аҿатәра захьӡу апроект аӡыргара аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа хықәкы хадас ирыман ҳтәыла иамоу аҭоурых беиеи акультуреи раарԥшра ҳәа азгәалҭеит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла 80 шықәса ахыҵра иазкны Маиҟәаԥ иаартыз ацәыргақәҵа еиднакылеит аҿыханҵа, аграфика, аскульптура уҳәа реиԥш иҟаз ажанрқәа рыла иаԥҵоу аусумҭақәа. Асахьаҭыхыҩцәа реилак сынтәа 80 шықәса ахыҵит, ианвар мзазы. Ари ашықәс зегьы дара ацәыргақәҵақәа мҩаԥыргоит егьырҭ ақалақьқәа, Урыстәыла ақалақьқәа рҿы, Москвоума, Санкт-Петербургума. Аха раԥхьаӡа уажәы ҳалагеит Маикоп абас еиԥш ааԥхьара анҳарҭа, ҳгәы иаанагеит, асахьаҭыхыҩцәа 80 шықәса ахыҵра, иара убри азал аҿы дара зныкымкәа ацәыргақәҵагь ҟарҵахьан. Аха ари ацәыргақәҵа хықәкы хадас иамоу ҳара аамҭак иҳацыну асахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа роуп. Ҳара ҳаламкьысӡеит ҳсахьаҭыхымҭатә галереиа, мамзар егьырҭ ашықәсқәа рзы ирҿиаз аусумҭақәа. Иара убас еиҿкаан «Ижәытәу Аҟәа архитектура» захьӡу афотоцәыргақәҵа. Уаҟа ицәырган 50 инарзынаԥшуа афотосахьақәа. Урҭ 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭеи 20-тәи ашәышықәса алагамҭеи рзы Аҟәа ақалақь архитектура аазырԥшуа роуп. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны убасгьы имҩаԥган афильмқәа дырбара. Амузеи аҿы иҟоуп амультимедиатә центр, иааиуа, иаҭаауа зегьы ирбар рылшон аԥсуа фильмқәа, ҳара ҳрежиссиорцәа иаԥырҵаз афильмқәа зегьы тема хадас ирыман Аԥсны акультура, аҭоурых. Маиҟәаԥ имҩаԥгаз астолгьежь аҿы ирылацәажәан ҳаамҭазы аҭоурых-культуратә ҭынхеиқәырхара шымҩаԥысуа атәы. «Аԥсны аҭоурых, акультура, аҿатәра» захьӡыз апроект аӡыргара алыршахеит Аԥсни Адыгатәылеи ркультура аминистррақәа ирыбжьоу акультуратә усеицуразы амеморандум аҳәаақәа ирҭагӡаны. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.